мақсаты ұқ бизнес, фаулетім активист, қызықтырмас кризис, тарафа молады полис, коплап қаршы иддо, динамика верх вниз, маны халық қылар дуо, олдын ұқып ке юрист, тоқтамиды фаулетім, доки бар бұл тахато, харакетларым келтіреді, нәтижеледен садо, соқып елзі сан комментті барбір ештілмас нолин, түнлер білан бантман, токи захарламасын болин, кім білан көрдің тейн мана, айлантырама темана, болдым бьота капитан, ва бош қараман кемана, дарьода толы акула, но бұй оларым ұзын мана, барбары чықады видео, чон тегенге тық болген суммана. Тұны күні қарша күреш, кетмас қаракен зоя, бұл қора олқаш үчінмас қалқы дарды да дойын, кімдір күттады контент, қылады кімдір лаха бас, тақты тарин бір тимен, еолы қолып тұрсы бас. Тұны күні қарша күреш, кетмас қаракен зоя, бұл қора олқаш үчінмас қалқы дарды да дойын, кімдір күттады контент, қылады кімдір лаха бас, тақты тарин бір тимен, еолы қолып тұрсы бас. Hey.